A'hneiv tov Ziouv yietv taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh Ziouv ziux goux dorh jienv mbuo oc. Ih hnoi za'gengh haiz longx haic. Ziouv aengx dorh jienv mbuo duqv ziex norm leiz-baaix daaih aqv. Ih hnoi nor mbuo aengx mbenc jienv duqv daaih yiem naaiv. Tov Ziouv yietv taux mbuo nyei guanh oc. Tov Ziouv yietv taux yietc zungv fin-saeng yiem naaiv, liuz aengx yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv muangx mbuo nyei dienx taaih ih muonz. Za'gengh mbenc jienv hnyouv oix duqv muangx gaax jiex daaih mbuo yietc laanh zoux deix haaix nyungc gong. Liuz nor ih muonz mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv jiu tong. Liuz nor daaih nor mbuo bun mbuo nyei leiz-baaix ih muonz tov Ziouv ziux goux dorh mbuo nor, tov Kaeqv Fuqv fin-saeng tengx mbuo daux gaux koi leiz-baaix ih muonz oc. Bun Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv ih muonz meih ganh dorh jienv mbuo yietc zungv cuotv daaih nzoih nyei yiem naaiv yie mingh lunx dienx taaih. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih Ziouv ganh goux longx yie mbuo dauh dauh jiex daaih nyei ziangh hoc. Jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo mv duqv cuotv dienx taaih, mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maaih mienh lorz taux yie mbuo, yie mbuo a'hneiv haic. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo tov juix yie mbuo ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc. Nor, ih taux naaiv mbuo, yie oix mbenc jienv oix muangx gaax yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo dauh dauh zoux daaih haaix nyungc gong nor. Jiez gorn nor tov bun wuov Wuonh Doz fin-saeng oc. Yie mbuo oix muangx deix gaax camv nor yiem ndiev naamh bung nor hnangv haaix nor. Laengz zingh oc. Tov zorqv yie yietc zungv juangc cuotv dienx taaih nyei mienh muoz, ninh jeiv naaiv maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng caux Wuonh Sen youz, naaiv caux Li Muoc orqc. Laengz zingh haic ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv. Maiv gunv mbuo nqaeqv yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix mi'aqv, mv baac ih muonz mbuo duqv iu jienv doic, bieqc duqv nzoih. Maiv gunv maaih deix nyei dorngx internet maiv nangc yaauc ndongc haaix, maaih deix internet yaauc dongh wuov mbuo nyei sin zaangc yaac butv hlaa orqc. Mangc jienv lauh cuotv, mv dauh yaac gorngv butv hlaa, mv dauh yaac gorngv butv hlaa. Mv baac laengz zingh Ziouv, ih muonz bun mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Liuz laengz zingh bun yie maaih ziangh hoc hnangv naaiv nor juangc jienv taan taux dongh yie yietc norm i norm leiz-baaix jiex daaih zoux nyei nyungc. Yaac fih hnangv nyei zorqv yietv taux yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Zungv gaengh cuotv Kaeqv Fuqv fin-saeng juix waac daaih, maaih deix mienh muoz gorngv, Saeng aac, lauh mv buatc deix mienh lunx mi'aqv, duqv ndaangc fin-saeng juix daaih ih cingx duqv buatc, lauh mv buatc ninh mbuo mi'aqv. O, zoux bun haiz hnyouv hnamv jienv nyei. Maaih nyungc guaax jienv hnyouv naaiv gorngv nzie mbuo zoux cuotv maiv maaih mienh buatc, maiv maaih mienh mangc, maiv maaih mienh zorqv daaih hietv yiem hnyouv, mv baac maaih mienh corc zuov jienv zinh mangc lorz mangc, naaiv haiz yietc diuc orn duqv hnyouv camv haic. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Yie ganh nor yietc norm leiz-baaix jiex daaih se jiex mingh jiex daaih yiem biauv caux jiu-baang. Lamh taux leiz-baaix nyei hnoi se daaih jiu-baang yiem mbenc sou taux leiz-baaix hnoi zunh doz, liuz aengx nzuonx biauv mingh caux hmuangv doic, caux yie nyei m'sieqv dorn, caux i muoz dorn caux muoz sieqv, dorh ninh mingh naaiv mingh wuov weic zuqc fu'jueiv ninh aengx butv baengc nor haaix nor dorh mingh ndie-sai biauv deix. Liuz aengx jiex daaih se jiu-baang doic caux jienv jiu-baang doic lomh nzoih maaih buonc nyei zorng leiz-baaix biauv, zorng wuov zongh ndiangx, zorng dang ninh yapc yangh yapc yangh nyei orqc. Mbuo jiex a'hneiv jiex Ziouv Yesu cuotv seix zipv naaiv se yietc norm leiz-baaix faatv-faatv nyei zoux daaih nyei gong. Tov gorngv deix hnangv naaic hnangv. Zien-zien nor gorngv lorz zoux nyungc gong nor daaih mv hiuv duqv zoux nyungc gong aqv. Liuz ziangh hoc aengx jiex mi'aqv. Laengz zingh oc. Tov gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov jiu ziangh hoc bun ganh dauh. Laengz zingh fin-saeng. Hiuv duqv mbuo yietc dauh maaih, yiem yietc norm dorngx maaih yietc diuc yietc nyungc gong, mv baac yiem naaiv 12 hlaax mbuo maaih yietc diuc se juangc nor se mbuo benx jienv zipv Yesu cuotv seix nyei zipv oc. Laengz zingh fin-saeng duqv mbuo. Liuz ih nor tov bun Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh butv deix hlaax. Zien hlaax naaiv longx mingh lorqc, mv baac jaang sorv naaiv zeiz haiz mv gaengh longx mbu'ziex. Zuqc hopv wuom camv deix, mv baac hopv wuom baav nzunc baav zungv maiv nangc tengx la'haaix. Yietv gorngv waac nor ninh haih qiex mbuov, qiex hnangv zinh ndaangc lunx nor henv. Mbuo lunx deix mv baac ih zanc qiex njang, qiex nzueic, qiex laic, gaanv gorngv waac gaanv gorngv, nzuov maaih deix hnyangx-jeiv nor waac mv nangc benx waac mi'aqv, qiex mbuov. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh oc, jiex daaih ih hnoi leiz-baaix se mienh lunx mienh duqv cuotv dienx taaih se weic zuqc mbuo maaih jauv maaih gong cuotv taux diuh norm guoqv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, jiex daaih ih hnoi leiz-baaix wuov Tin-Hungh dorh jienv duqv mingh taux ndau wuov Janx-Zei deic-bung yaac duqv buangh ziex dauh fin-saeng mingh taux jiex Gauv Mbaangv, mingh taux jiex Mbav Gaanc, taux wuov Mbaa Lom, maaih ziex dauh mbuo nyei kuv doic, nziaauc doic, fin-saeng doic. Mv baac oix mingh lorz ninh mbuo yaac za'gengh haiz mv duqv lorz. Maaih deix zungv heuc taux yaac mv duqv mingh taux ninh mbuo biauv, ninh mbuo taux mv baac weic zuqc ziangh hoc naaiv haic, gaanv jienv faaux zuqc aengx gaanv jienv njiec taux ndiev Hà Nội, yiem Hà Nội i buo hnoi oc, duqv buangh deix ninh mbuo nyei horqc saeng yiem wuov Ging-Sou horqc, caux ninh mbuo nziaauc deix, caux ninh mbuo jiu tong deix baav se haiz laengz zingh Tin-Hungh. Se mingh haiz nzuonx daaih naaiv haiz 10 hnoi nyei dorngx naaic, 10 lengh hnoi nyei dorngx naaic, gengh mau deix nyei, kouv deix nyei oc. Nzuonx daaih mv baac Tin-Hungh se tipv qaqv, se laengz zingh Tin-Hungh. Mingh nyei ziangh hoc naaiv haiz hnangv gorngv naaic waac henv haic lorqc, hnyouv henv buangh mienh, mienh cui jienv qaqv fai henv nyei. Nzuonx daaih biauv naaiv haiz zaux mbai deix, zaux mau deix, kouv deix nyei. Mv baac se aengx daaih zuqc borqv jienv gong mingh hnangv zinh ziangh ndau wuov wuov duqv fin-saeng caux li gorngv nor, mv norm hlaax se benx ndau wuov Yesu cuotv seix hnoi nyei hlaax yiem naaiv norm baamh gen naaiv. Ninh nor yie mbuo mbenc naaiv dienx taaih nyei gong maaih 22 fingx nyei ndau wuov deix Yesu cuotv seix zipv nyei gong. Ninh nor ih zanc nor yie mbuo nyei gong-mienh cuotv mingh taux biei biaa norm guoqv mi'aqv, mingh norm guoqv nyei mingh houc taux deix Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc naaiv, mingh zunh kuv fienx gorngv taux Christmas nyei eix leiz fai Yesu cuotv seix nyei eix leiz se weic haaix diuc, Yesu oix zuqc njiec naaiv norm baamh gen se weic haaix diuc oc. Ih zanc naaiv mingh taux caux norm guoqv nyei naaiv, ih zanc ninh mbuo yiem deix dorngx aqv. Yie ganh se yiem naaiv Zingh Maix za'gong dorngx zungv maaih mienh zoqc mingh loh ih zanc aqv. Mienh cuotv za'gong dorngx mingh saau, saau faaux mbong, faaux lomc, faaux jiex zaux mienh laangz mingh nzengc mi'aqv oc. Se yiem jienv ganh nyei za'gong dorngx mv mbu'ziex laanh, mv baac yie mbuo hnoi-hnoi daux gaux weic ninh mbuo. Yaac tov mienh muoz tengx jienv daux gaux oc. Laengz zingh camv. Gorngv nzengc mbuo naaiv liuz, laengz zingh camv. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng jiex daaih nor yaac aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv mbuo nyei Janx-Zei Guoqv oc. Laengz zingh Ziouv. Mbuo dorh naaiv oc, dorh naaiv nzuonx mingh hnangv haaix nyungc hnoi nor, mbuo ok nyei, liuz nzuonx mingh nor daaih buatc haaix dauh yaac butv haa nzengc. Dorh eix hiuv hnangv haaix oc. Laengz zingh Li oc, bun ziangh hoc. Ih muonz yie aengx tov zorqv yie yietc zungv fin-saeng yiem naaiv oc, caux jienv mienh muoz-doic jangx taux mienh muoz-doic nyei oc, maaih ziex dauh aengx bungx waac daaih oc. Mv duqv buangh i norm leiz-baaix za'gengh jangx taux nyei. Yiem wuov norm leiz-baaix yie duqv mingh deix caux jienv fin-saeng mbuo mingh wuov haav Janx-Zei Guoqv, duqv buangh jienv Li, duqv buangh jienv Guei Sen caux Wuonh Sen oc. Za'gengh ziangh hoc nangv nyei mv baac longx hnyouv haic, jorm hnyouv haic, aengx ga'fei nyei mv duqv buangh wuonh doqc fin-saeng oc, mv baac haaix zanc mbuo aengx duqv buangh nyei. Yie yiem wuov haav weic zuqc yiem naaiv Saint Laurent ninh mv ndongc haaix namx nor, mingh taux wuov haav mingh namx gauh namx deix nor, liuz nzuonx daaih nor yie butv diqv dien haa nyei, mv baac ih hnoi gauh longx deix dien aqv. Liuz yie mbuox fin-saeng gorngv ih muonz yie tov gorngv zuqc deix weic zuqc ih dangh haiz hnopv camv haic nor. Laengz zingh Tin-Hungh, nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh mbenc hnoi-hnoi nyei. Liuz yiem norm ziangh hoc naaiv gong-beqv nyei weic zuqc ih hlaax orqc, ih hlaax benx zoux gong nyei dorngx nor benx nqa'haav laai wuov norm hlaax yiem norm hnyangx aqv nor, maaih ziex nyungc gong oix zuqc gapv zunv daaih siou jienv camv nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic nor gong-beqv deix nyei. Liuz aengx zuov jienv ziangh hoc yie mbuo oix zoux Yesu cuotv seix zipv yiem wuov ziex laangz, yiem wuov ziex mbong nor, zuov jienv hitv deix maaih i norm leiz-baaix nor, mingh nzuonx mingh caux jienv deix zipv nor, hneiv nyei zuov jienv aeqv. Yie nyei se yietc zungv cuotv liuz naaiv nor, yietc zungv ok nyei, longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh camv oc. oc. Laengz zingh, laengz zingh dorc duqv mbuox gengh se hnangv wuov hnoi dorc gorngv, dorc aengx daaih naaiv nor gengh haiz mbenc jienv hnyouv duqv buangh dorc liuz nor gengh siouv haic, dorc aengx nzuonx mi'aqv. Liuz nor gengh buatc yietc norm leiz-baaix ziangh hoc eix hitv mbuo buatc daaih taux naaiv hnyangx-jomc nor gengh mingh siepv gau, mv jangx duqv liuz yietc hnoi mi'aqv nor. Laengz zingh, laengz zingh dorc duqv mbuox. Eix hitv norm ziangh hoc nor tov bun wuov Ziouc Sen fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh aac, Li bun qangx yie. Longx hnyouv haic yaac tov zorqv yie, Gaeqv Fuqv fin-saeng, Wuonh Doqc fin-saeng caux jienv mbuo nyei guanh oc, yaac tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx jienv yie mbuo mienh lunx mienh. Yie mbuo hnamv jienv oix bun meih mbuo nyei, mv baac maaih deix gong daaih nyauv liuz yie mbuo ziang naaic cuotv mv gaengh hingh oc. Se laengz zingh mienh muoz-doic, yie hnamv jienv gorngv se gorngv benx zingv nyei za'eix nor, mbuo mv zeiz kungx buangh yiem naaiv Facebook fai mbuo mangc jiex mbuo nyei phone fai mbuo nyei điện thoại oc. Mv baac hnamv jienv maaih hnoi mbuo duqv hmien buangh hmien nyei, weic mbuo haih jiu tong laanh orn laanh nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei en, yie ganh nyei nza'hmien buonc nor se yie faaux mv jiex Naamh Bung daaih duqv i norm leiz-baaix aqv. Liuz yaac maaih ziangh hoc caux jienv Gaeqv Fuqv fin-saeng mbuo mingh fu-sux Ziouv nyei gong. Liuz laengz zingh Ziouv nyei en buatc maaih taux mbuo Iu-Mienh fai Caan Zeiv, ninh mbuo benx zunh kuv fienx nyei mienh, ninh mbuo za'gengh longc hnyouv gau zunh kuv fienx lengc jeiv nyei, dongh mv deix qangx dongh Christmas nyei hnoi-nyieqc fai yiem ih hlaax naaiv orqc, ninh mbuo yaac njiec hnyouv nyei bangc norm qangx mingh zunh kuv fienx. Weic zuqc mv deix qangx naaiv se mienh maiv gunv sienx Ziouv fai mv sienx nor, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei caux jienv mbuo houc Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Mv baac Christmas nyei eix leiz nor ninh mbuo mv hiuv aqv. Buatc mienh zorng nzueic nor daaih zorng nzueic, liuz buatc mienh a'hneiv nor yaac caux jienv a'hneiv nyei. Mv baac yie duqv naaic deix nyei ninh mbuo daaih mv hiuv aqv. Mv baac ninh mbuo a'hneiv nyei zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en orqc, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Hnangv naaic yie ganh naaic a'hneiv nyei juangc jienv jiu-baang doic houc Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Liuz jiex daaih yietc hnoi orqc, se ndaangc norm leiz-baaix naaiv, yie mbuo duqv juangc jienv houc Ziouv Yesu cuotv seix zipv yiem naaiv Hà Nội mungv. Laengz zingh Ziouv nyei en, ih hnyangx nor se Ziouv dorh jienv ziex bung ziex louc nyei mienh muoz-doic duqv daaih caux jienv houc Ziouv Yesu cuotv seix zipv caux jienv buoqc zaangc ceng Ziouv. Korv-fiqv haic, Gaeqv Fuqv fin-saeng caux naaic orqc, mbuo daaih jienv nyei mv baac ziangh hoc nangv deix bun mbuo, liuz mbuo nzuonx ndaangc aqv, liuz mbuo mv duqv caux jienv yie mbuo houc Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Dauh dauh bun maaih njien-youh a'hneiv nauc nyitc nyei. Lengc jeiv orqc, Li nor, Li gengh se jatv camv nyei weic zuqc hnangv daaih Li butv deix haa mv baac ninh yaac a'hneiv nyei. Ninh mv daan ninh a'hneiv hnangv, weic zuqc ninh yaac aengx jiex daaih duqv hoqc ziangx wuov Ging-Sou horqc duqv zipv piux. Nzunc hnoi ninh nyanc yaac duqv nyanc beuv orqc, zipv piux yaac duqv zipv. Hnangv naaic nor ninh za'gengh njien-youh orn-lorqc nyei weic zuqc ninh nyei gong ziangx aqv. Yaac tov mbuo mienh muoz-doic tengx jienv orqc, caux jienv mbuo nyei guanh daux gaux weic Li. Liuz tov Ziouv bun borqv jienv fai tipv qaqv bun ninh aengx zoux Ziouv nyei gong fu-sux jienv Ziouv mingh. Liuz ganh nyei buonc se ih zanc se daaih aengx caux jienv jiu-baang mbenc jienv, caux jienv wuov janx nyei jiu-baang, mbuo oix koi mbuic daaih liuz weic zunh fienx bun taux mv gaengh sienx nyei mienh. Yie mbuo maaih camv norm jiu-baang nyei liuz gapv jienv zoux orqc, gapv jienv fu-sux Ziouv. Yie nyei buonc se hnangv naaic, tov juix ziangh hoc bun ganh dauh oc. Oc, liuz nduov wuov, mbuo buatc nduov wuov, Maiv Guei Sen fin-saeng nyei hmien siqv haic. Yie mbuo caux jienv faaux jiu-mbong, mienh mbenc la'hnaangx mbenc, o, dungz orv jai orv kuv gorx, yie heuc ninh nyanc zoqc deix oc, fin-saeng aac, meih mv dungx nyanc camv oc, ninh mv muangx yie ni. Ninh mv muangx yie, ninh zanc ninh cuotv ni, mangc buatc ninh hmien cuotv. Yie mbuo taux jienv mingh naaiv gengh haiz longc hnyouv haic lorqc. Yaac duqv mingh taux nduov wuov, mbuo mienh, yie mienh Hà Nội jiu-baang zoux leiz-baaix, hiuv duqv maaih lauh mv baac mv gaengh duqv mingh. Liuz naaiv yaac duqv buangh mbuo i buo biei laanh, mv duqv buangh mienh doz fin-saeng haic, korv-fiqv haic. Yaac za'gengh korv-fiqv se weic zuqc nduov wuov Li mv mbuox ndaangc. Li mbuox ndaangc nor se aengx yiem naaic i hnoi nyei dorngx zungv daaih buangh Li zipv piux nyei ziangh hoc mv baac mv duqv hiuv nor, mingh yietc nzuonx daaih, mv haih yiem, mingh yietc ciex daaih piux maaiz ziangx mv haih yiem nzuonx daaih. Se diex nzunc mingh nor, nduov mbenc hnaangx kuv nor nyanc zoqc deix oc. Ok, duqv nyei oc. Laengz zingh fin-saeng gengh zien nor, yiem ndaangc deix wuov norm leiz-baaix nor yie duqv gan jienv Go Tengx faaux mbuo jiex Điện Biên mingh yietc norm leiz-baaix liuz nor, duqv nzuonx daaih nor, fienx ninh mbuo bun daaih yie mbuo nyei wuov nor ninh yaac aengx donx deix liuz nor, gong camv daaih nor, maaih longh nzengc aqv. Liuz nor mv jangx haaix dauh maaih deix mbuo nyei, mbuo zungv duqv bungx fienx bun ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv, meih duqv zipv fiuv liuz, ninh mbuo bungx fienx daaih gorngv, meih zipv fiuv liuz, caux naaiv mbuox yie mbuo hnangv naaic gengh, o, wuov norm mbuo kanh yiem wuov norm jangx nor, mv hnamv duqv gorngv oix zuqc mbuox dauh mbuox dauh nor, gengh tov zuiz camv nor, taux dorngx naaic fin-saeng nor daaih jiex taux naaiv mv baac mv duqv. Laengz zingh Ziouv orqc. Liuz nor, yiem naaiv a'jang gorngv deix taux dongh faaux mbong nyei jauv orqc. Yie ganh yaac hnangv naaic nyei, yie mingh wuov jiex Điện Biên yietc norm leiz-baaix hnangv, yie duqv faaux duqv yietc jaan, weic zuqc yie duqv mbuo mingh yiem gau mungv naaic nzuonx faaux jiex mbong kungx nyanc lai caux jai hnangv, daaih haaix nyanc kuv gau. Mv hnangv mbuo yiem naaiv mungv nor, yie yaac bieqc hnyouv nyei weic diuc faaux mbong yietc norm i norm leiz-baaix hnangv, mbuo dungv faaux duqv yietc jaan i buo jaan nyei hnangv naaic. O, laengz zingh. Yie ganh nor, wuov norm leiz-baaix nor yie duqv hnangv naaic nor, laengz zingh Ziouv orqc. Liuz nor, oix mbenc jienv oix gorngv camv deix nyei mv baac nor ih hitv tov bun Wuonh Sen gorx ndaangc orqc. Tov bun Wuonh Sen gorx gorngv ndaangc liuz dangh nqaang yie laengz gorngv deix yie nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh Li bun qangx. Tov zorqv yie fin-saeng, ziex dauh fin-saeng, yaac zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, ndau wuov liouh jienv hnyouv mangc dienx taaih. Sienx gorngv mbuo yiem mbuo nyei mbong nor ih hitv namx nyei. Se gorngv mbuo koi phone daaih buatc mbuo nyei phone siqv yiem gu'nyuoz nor hnamv daaih hnyouv jorm deix nyei oc. Weic zuqc mv norm ziangh hoc mv zeiz kungx yiem mbuo nyei dorngx hnangv, yiem lungh ndiev, yiem mungv fai yiem mbong zaangc daaih, kungx yietc diuh hnangv, zuov mbenc jienv zipv mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Za'gengh hungx homx jorm nyei hnangv naaic nor, buatc naaic phone naaic siqv nor yie hnamv daaih yie nyei hnyouv zungv haih jorm nyei. Mv baac cuotv ga'nyiec nor namx hnyouv jorm nyei. Naaiv naaic yietc diuh zoux bun yie ganh buatc yiem Thái Nguyên fai Hà Nội haaix norm dorngx jiu-baang, haaix norm dorngx yaac haiz gorngv, o, hnoi-hnoi meih daaih yie naaiv oc, yie mbuo mbenc zipv. Facebook mangc haaix ndau yaac buatc bungx hnoi yie mbuo nyei jiu-baang mbenc zipv. Se gorngv taux nduqc dauh zipv mbenc Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv, mv haiz gorngv haaix nyungc. Norm hlaax-nyieqc za'gengh haiz jorm gau. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh oc, yie ganh nyei buonc nor za'gengh camv haic. Weic zuqc se gorngv gorngv liuz la'dangh liuz dienx taaih ziangh hoc aqv. Yie ganh nor, duqv i norm leiz-baaix oc, mv zeiz yietc norm, i norm fai oc. Liuz nor mv duqv buangh doic, mbuo mv duqv cuotv dienx taaih. Mv baac mbuo duqv buangh doic yiem Hà Nội za'gengh haiz qangx nangv nyei, haiz jangx haic. Liuz nor aengx duqv mingh caux jienv Guei Sen fin-saeng mbuo yiem jiu-baang. Liuz nor duqv mingh buatc Li, duqv jopv horqc dorngh, duqv zipv heuc, yaac caux jienv ninh a'hneiv. Naaiv se yie ganh nyei buonc. Maiv, za'gengh camv haic, duqv haiz laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv faaux njiec yaac duqv baengh orn. Liuz nor duqv cuotv mingh, duqv buatc ziex nyungc nyei duqv daaih, zorqv daaih bun mbuo ganh haiz duqv hoqc hiuv bun mbuo ganh camv. Laengz zingh oc, nyei buonc se ndongc naaiv. Tov juix ziangh hoc nzuonx bun Li. Laengz zingh, laengz zingh Guei Sen, duqv borqv jienv mingh. Yiem wuov norm leiz-baaix orqc, leiz-baaix cietv wuov hnoi nor duqv zipv piux nor. Oix gorngv deix taux norm qangx za'gengh haiz siepv gau weic zuqc mangc daaih wuov, mangc mingh wuov ndaangc yie dongh mv gaengh bieqc hoqc dorngh nyei ziangh hoc, ziangh hoc yie gorngv, o, 4 hnyangx laaic dungv lauh gau. Liuz, hitv norm za'gengh haiz siepv haic, doix hnangv mbuo gorngv, mv haih gorngv mv hiuv duqv faan wuov, mbuo gorngv ziangh hoc mingh siepv gauh siepv gau hnangv juv tiux wuov ndau nor gauh siepv nyungc wuov. Yie ganh mangc daaih nor za'gengh buatc siepv haic liuz nor, maaih yietc diuc za'gengh haiz laengz zingh Ziouv orqc, wuov hnoi duqv zipv piux liuz nor, yaac maaih mienh camv nyei bungx fienx daaih caux jienv a'hneiv laengz aengx maaih ndau wuov mbuo nyei guanh fin-saeng mbuo dauh dauh a'nziaauc doic ninh mbuo yaac duqv caux jienv yiem naaiv liuz bun deix biangh lorqc haic, za'gengh jorm hnyouv haic. Liuz, yie oix gorngv deix taux doqc sou nyei jauv orqc, yiem Ging-Sou horqc nyei se, yie ganh mangc daaih nor se gorngv mbuo ganh nyei m'sieqv dorn nor za'gengh haiz mv hungh haic. Liuz a'hnoi maaih yie duqv buangh dauh fin-saeng yiem wuov, mbuo mienh wuov dauh fin-saeng oc, ninh duqv gorngv oc, mbuo yietc benx yietc dauh m'sieqv dorn lengc jeiv nyei mingh doqc sou nor, za'gengh mv maaih camv, mv baac yie buatc yietc diuh nor, yie oix laengz zingh Ziouv taux Ziouv duqv bun yie mingh doqc dorng yiem Ging-Sou liuz nor. Mv deix ih jiex hnoi nor za'haiz jorm hnyouv nyei, mangc aengx zorqv deix fangx dongh mbuo duqv jiex daaih yiem, ninh mbuo zorqv fangx yiem da'yietv dongh daauh hnyangx mingh taux da'feix hnyangx, ninh mbuo zorqv daaih gapv daaih benx yietc norm video bun mbuo mangc nor, za'gengh haiz mbuo mueic cuotv nyei, buatc mbuo maaih ziex nyungc camv haic caux jienv mbuo nyei doic juangc jienv doqc sou liuz, maaih jatv, aengx maaih nyienz, aengx maaih nyiemv, aengx maaih hoqc, maaih ziex nyungc nyei za'gengh longx haic naaiv. Yie buatc yietc norm, da'yietv se hoqc Ging-Sou. Zinh ndaangc nor yie ganh nor mv gaengh duqv hiuv Ging-Sou camv, mbuo yaac mv hiuv duqv Ging-Sou haaix buonv caux haaix buonv daaih gapv jienv, mv baac bieqc Ging-Sou horqc liuz nor bun mbuo haih hnangv mbuo gauh duqv hiuv Ziouv camv weic zuqc mbuo maaih ziangh hoc duqv hoqc, aengx caux mbuo nyei doic hoqc gapv jienv. Mv zeiz hoqc Ging-Sou hnangv, aengx laanh tengx laanh yiem sienx fim nyei jauv, liuz yiem mbuo buangh zuqc kouv nyei fai hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor bangc Ziouv nyungc wuov. Za'gengh mangc daaih nor, mv haih longc haaix joux waac daaih gorngv, mv baac yiem hoqc dorngh nor Ziouv mbenc jienv, Ziouv mbenc ziex nyungc longx haic nyei. Liuz nor yie yaac duqv buangh deix wuov, yie benx, gorngv yie benx dauh dauh doqc wuov da'hmz wuov kang wuov nzangh orqc. Liuz nor yie mangc daaih wuov hnoi duqv zipv piux nor buatc yie dauh nduqc dauh mbuo mienh hnangv. Liuz yie aengx jangx taux ndaangc wuov, yie bieqc liuz yie gorngv, O, hiuv duqv yie, se gorngv yie doqc dorngh liuz yie oix zuqc hnangv haaix nor fu-sux Ziouv? Maaih haaix dauh caux jienv yie fu-sux nyei fai? Liuz nor yie daux gaux, yie oix laengz zingh Ziouv orqc. Liuz nor yie daux gaux gorngv, Tov Ziouv bun mbuo Iu-Mienh, mv zeiz yie kanh hnangv, bun mbuo Iu-Mienh mienh sieqv m'jangc mv gunv maaih hnyouv mingh hoqc Ging-Sou. Liuz nor yie daux gaux taux da'luoqc wuov nzangh nor mv maaih mbuo mienh orqc. Taux da'luoqc wuov nzangh mv maaih mbuo mienh. Aengx taux da'cietv nor, Ziouv aengx bun maaih mbuo biei dauh m'sieqv dorn. Liuz nor yie yaac hnamv taux gorngv, O, Ziouv za'gengh mbenc ziangx ninh, ninh ziepc zuoqv nyei, se gorngv ninh heuc mbuo gan ninh liuz nor, hnangv maaih joux waac gorngv Ziouv ninh heuc mbuo liuz, mv zeiz mbuo kanh nduqc laanh hnangv mbuo ndoqc nyungc wuov. Liuz Ziouv aengx bun mbuo maaih doic juangc jienv daaih gapv jienv fu-sux Ziouv hnangv naaic nor. Yie ganh mangc daaih mv deix nor, yie buatc Ziouv mbenc jienv yie mingh yietc kang yietc kang. Yie oix laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh taux mbuo yietc zungv dongh wuov hnoi duqv zipv piux nor gengh orn nyei hnyouv yaac tipv qaqv, meih yaac daux gaux weic yie. Liuz nor, taux naaiv ziangx mi'aqv nor aengx maaih nqa'haav wuov hingv, gaengh hiuv duqv hnangv haaix, mv baac tov mbuo lomh nzoih tengx jienv daux gaux weic jienv yie mingh. Liuz bun Ziouv hnangv haaix nor longc yie dongh yie duqv hoqc hiuv nyei yiem wuov hoqc dorngh jiex hnyangx jiex daaih nor, haih tengx duqv mbuo nyei Iu-Mienh hnangv haaix nyungc wuov nor. Tov Ziouv aengx tengx dorh jienv yie mingh, mingh ndaangc yienx yie nyei jauv, bun yie gan Ziouv nyei za'eix, mv zeiz gan yie kanh nyei za'eix weic zuqc mv caux nor, yietc dorngh liuz hnangv, a'jang Ziouv Sen fin-saeng gorngv duqv bungx nqoi liuz mbuo ziouc laaic hnangv mv nangc guenx nyungc wuov, weic zuqc bou tong nor mbuo doqc sou liuz mbuo maaih naaiv maaih wuov mbuo zoux nyei nor, duqv bungx nqoi daaih nor mbuo maaih deix ziangh hoc nyei, mv baac maaih deix ziangh hoc caux Ziouv jiu tong liuz mbenc aengx mangc gaax mingh wuov douc nor Ziouv hnangv haaix nor tengx. Liuz nor, tov mbuo dauh dauh daux gaux jienv weic yie oc. Laengz zingh camv. Yie yaac aengx laengz zingh taux Gorx Sen orqc, Wuonh Sen gorx ninh wuov duqv njiec mingh caux jienv yie mbuo a'hneiv liuz ninh aengx tengx gapv yietc norm video daaih nor. Hitv norm ziangh hoc nor tov bungx, tov Gorx Sen bungx norm video mbuo lomh nzoih jomc jienv mangc deix wuov hnoi duqv zipv piux oc. Jienv mienh muoz-doic oc, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv horqc dorngh Ging-Sou Hà Nội. Yie mbuo daaih naaiv caux Li ninh doqc borngv Ging-Sou, ih hnoi ninh duqv zipv hiuv. Mbuo lomh nzoih daaih caux ninh a'hneiv oc. A'hneiv zorqv yie zungv mienh muoz-doic oc. Naaiv se Li ih hnoi longc hnyouv haic, yie maaih ziex joux waac oix naaic Li. Hiuv duqv Li nyei hnyouv norm ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv yiem 4 hnyangx orqc jiex daaih doqc sou yiem horqc dorngh Ging-Sou yiem Hà Nội. Yie hnamv daaih wuom-mueic maaih, a'hneiv maaih, njien-youh maaih, nzauh maaih. Liuz nor, oix naaic gaax Li, ih hnoi zipv hiuv nyei ziangh hoc mv hiuv duqv Li nyei hnyouv haic. Li aac, tov mbuox deix yie mbuo, meih nyei ziangh hoc, hiuv meih nyei hnyouv haiz hnangv haaix nor? Laengz zingh, laengz zingh dorh sen duqv naaic. Yie nor, yie mangc daaih yie dongh jiex daaih nyei ziangh hoc 4 hnyangx jiex daaih. Hnangv jauv gorx gorngv mbuo maaih nyiemv, maaih nzauh, maaih nyei, mv baac maaih yietc nyungc yie oix laengz zingh Ziouv, weic zuqc yie hiuv duqv yie jiex yietc kang yietc kang yie mangc daaih yie buatc Ziouv dorh jienv yie daaih taux ih hnoi. Liuz yie duqv doqc ziangx, mv baac mv zeiz gorngv mbuo ziangx mi'aqv, naaiv se benx yietc kang jauv liuz mi'aqv. Mv baac Ziouv, yie sienx gorngv Ziouv aengx mbenc jienv bun yie mingh nqa'haav hingv. Yie oix laengz zingh Ziouv hnangv. Mbuo daux gaux jienv weic Li oc. Laengz zingh camv. Se Li nyei die caux Li nyei maa. Youz nyei mbuox heuc nyungc? Yie mbuox heuc Jiem Fouv, Bungx Mienh. La'bungx Mienh, ok. Yie yaac heuc Kaeqv, La'dangc Mienh. Mbuo div Hà Nội mienh jiu-baang oc, maaih aqc 12 diqv dien daaih caux meih zipv ndau wuov hiuv oc. Chụp ảnh không? Naaiv se yie mbuo, mbuo yiem Iu-Mienh, mienh lunx guanh mbuo liuz, maaih diqv dien zingh nyeic caux jienv meih a'hneiv hoc meih zipv hiuv nyei hnoi, tov Ziouv yienx jauv liuz dorh jienv meih mingh nqa'haav hingv nyei jauv oc. Liuz tov Ziouv ceix fuqv oc. Oix gorngv camv nyei, mv baac hitv norm ziangh hoc nor haiz mba'nziu mbokc-mbokc nyei, mv haih gorngv haaix nyungc camv. Mv baac maaih yietc diuc yie oix laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz-doic ih hnoi juix fienx daaih juangc jienv a'hneiv dongh yie duqv zipv hiuv nyei, aengx caux maaih zingh nyeic camv nyei daaih juix bun yie. Yie za'gengh laengz zingh haic camv haic, tov Ziouv ceix fuqv yietc dauh dauh oc. Laengz zingh Ziouv. O fin-saeng aac, hnangv daaih video liuz ninh nor daaih Li ga'laaic jiex mi'aqv, liuz mi'aqv. O, gengh se tov zuiz camv yie nyei internet orqc. Yietc zungv muangx haiz nyei fai oc? Yie haiz mi'aqv. Haiz nyei, haiz nyei oc. Laengz zingh Ziouv. Naaiv se benx yietc norm video nor, laengz zingh Gorx Sen camv orqc. Ninh duqv yiem jiex Thái Nguyên njiec daaih tengx yietc norm video za'gengh longx haic bun yie orqc. Tov Ziouv ceix fuqv bun gorx yaac aengx ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Hitv norm ziangh hoc nor mbuo juangc jienv aengx duqv muangx biaa buonc sienx fim orqc. Mbuo muangx gaax ih hnoi nor wuov Ziouv Sen fin-saeng orqc tengx mbuo gorngv biaa buonc, mbuo juangc jienv duqv muangx orqc. Tov jiu ziangh hoc bun Gorx Sen oc. Fin-saeng aac, tov tengx zorqv yie nyei PowerPoint faaux oc. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh, zingh fin-saeng oc, zingh fin-saeng duqv tengx yie. Laengz zingh Ziouv nyei en yaac zorqv jienv yietc zungv mienh muoz-doic. Liuz ih muonz yie gorngv nyei diqv dien nor se benx gouv yaac zeiz fai benx yietc diuh wuov jauv-louc hnangv orqc. Liuz yie gorngv nyei se hnangv naaiv, se gorngv taux mv dauh, mv nyungc saeng-kuv orqc. Mv nyungc saeng-kuv nor, mv hiuv duqv gorngv yiem ganh norm guoqv se heuc zoux haaix nyungc. Mv baac yie faan Janx-Zei nyei waac daaih gorngv se naaiv benx wuov jungh-jangh ndaauv fai zinh ndaangc mbuo duqv gorngv jiex nyei orqc, mv dauh ga'naaiv naaiv. Mv baac mbuo daaih gorngv ganh mv mengh baeqc. Mv baac yie oix gorngv nyei se hnangv naaiv. Mv nyungc saeng-kuv naaiv ninh yungz dorn naaic gengh se mv nangc pou-tong. A'leiz se ninh lengc diqv dien, ca'lengc nyei. Ninh yungz dorn naaic yietc gau ganh nyungc saeng-kuv nor se bueix jienv yungz. Mv baac mv nyungc nor ninh mv bueix aqv. Ninh za'naaic souv jienv hnangv naaiv. Liuz ninh souv jienv yungz ninh nyei dorn nor, ninh nyei dorn zuqc ndortv njiec ndau. Mv nyungc jungh-jangh ndaauv naaiv se hlang deix nyei. Liuz ninh nyei dorn yietv yungz daaih nor oix zuqc ndortv leih mv go i ciqv nyei dorngx yiem gu'nguaaic ndortv njiec daaih. Ndortv njiec liuz aqv, jungh-jangh ndaauv naaiv ninh benx maa nor, ninh mangc diqv dien ninh nyei dorn liuz nor, ninh naaiv haaix se ninh zoux yietc nyungc dongh wuov lengc diqv dien nyei, ca'lengc nyei. Ninh mv gaengh mingh piun fai mv gaengh heuc ninh nyei, muoqv ninh nyei dorn, mv baac ninh longc zaux ndiqv, longc zaux ndiqv ndiqv ninh nyei dorn. Weic haaix diuc ninh oix zuqc zoux hnangv naaic? Naaiv orqc mbuo buatc, ngaatc yaac ngaatc, ndiqv yaac ndiqv, se weic bun ninh nyei dorn haih jiez sin duqv siepv. Liuz bun ninh nyei dorn haih jiez sin daaih liuz aqv, hopv nyorx. Weic zuqc naaiv se benx mv nyungc saeng-kuv ninh nyei gong se hnangv naaic. Liuz se gorngv ninh nyei maa mv heuc ninh nyei dorn jiez sin nor, mv muoqv ninh nyei dorn jiez sin nor, nda'maauh naaic camv nyei, liuz aqv, yiem ga'hlen oix bingx jienv daaih ngaatc nyanc. Hnangv naaic ninh nyei maa oix zuqc ndiqv fai ngaatc ninh nyei dorn, bun ninh nyei dorn haih jiez sin siepv daaih, bun ninh nyei dorn haih diux duqv fai haih yangh duqv jauv. Naaiv se benx nyungc jungh-jangh ndaauv nyei gouv. Liuz aqv, da'nyeic kang jungh-jangh ndaauv oix zoux bun ninh nyei dorn se muoqv ninh nyei dorn jiez sin daaih lorz hopv nyorx, liuz bun ninh nyei dorn haih henv, liuz aqv, cingx haih tiux fai haih yangh duqv jauv orqc. Liuz mbuo buatc naaiv nyungc jungh-jangh ndaauv naaiv, ninh ziangh yiem sienh nyei ga'hlen fai yiem nda'maauh nyei ga'hlen za'gengh mv zeiz hungh hec. Weic zuqc mv jangx mangc fai mv faix fim nor, haih zuqc nda'maauh nyanc, haih zuqc sienh nyanc, daaih betv nyanc. Hnangv naaic ninh zanc-zanc oix zuqc faix fim. Ninh mv daan kungx faix fim taux ninh ganh hnangv, lengc jeiv ninh yaac faix fim bun taux ninh nyei dorn caux jienv. Liuz, waac naaic bun mbuo corng hnamv se hnangv naaiv. Nzunc baav nor mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo haih maaih zeqc naanc fai mbuo haih maaih buangh sic daaih taux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Giduc nyei mienh naaiv se sienx weic duqv njoux. Liuz aqv, Ziouv Tin-Hungh fai Ziouv Yesu yaac mv laengz jienv gorngv mbuo sienx Ziouv naaic mbuo mv buangh zuqc zeqc naanc, mbuo mv buangh zuqc heiv sic, mv baac mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo nzengc camv nor mbuo yietv buangh sic nor mbuo haiz mbuo hnyouv namx. Maiv gunv mbuo buangh zuqc camv nyungc kouv naanc yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo oix zuqc zangv wuonv mbuo nyei sienx fim. Mbuo buangh heiv nyei sic fai buangh kouv naanc, mbuo sienx gorngv Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem. Ziouv zanc-zanc goux jienv mbuo, beu jienv mbuo nyei. Maiv gunv Saadaan oc, Saadaan zanc-zanc lorz qangx daaih nduov mbuo baamz zuiz, nduov mbuo dorngc Ziouv. Nzunc baav nor mv zeiz Saadaan, mv baac nzunc baav nor yaac dongh wuov mbuo ganh caux bouc zoux bun hoic mbuo nyei maengc hnangv gaqv zaeqv fai ziex nyungc wuov. M'deix naaic se benx mbuo ganh nyei maengc mbuo zoux nyei. Mv baac maaih yietc nyungc mbuo haih bangc kaux duqv wuonv se Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo, maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Yaac hnangv mv dauh jungh-jangh ndaauv Ninh mangc ninh nyei dorn nor, zanc-zanc mangc jienv ninh nyei dorn, goux jienv ninh nyei dorn, maiv bun, weic maiv bun nda'maauh fai sienh daaih betv nyanc ninh. Liuz yie oix ziux yietc joux, mv zeiz yietc joux, yietc i yiemc Ging-Sou yiem wuov Bide Sou oc. Tov zuiz, yiem Yaagorpc Sou da'1 zaang da'2 mingh taux da'4 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aah, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo dongh wuov hei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc se mv zeiz bun mbuo nzauh kouv, mv baac mbuo oix zuqc njien-youh nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv kouv naanc fai hei sic naaic zoux bun mbuo maaih tengx mbuo nyei sienx fim gauh henv faaux oc. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc diev jienv, mbuo zuqc maaih noic diev. Weic zuqc se gorngv mbuo diev duqv liuz nor aqv, bun mbuo nyei maengc haih dunh yunh fai bun mbuo gauh ziangh zuangx Ziouv Yesu oc. Hnangv naaic liuz aqv, yie oix kuinx fai ih muonz norm gouv nor se bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc mbuo maaih dorngx fai maaih lamh hnamv se kungx yiem Ziouv hnangv. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh oc, haih tengx mbuo, dongh wuov mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc hei sic nyei ziangh hoc, maaih Ziouv caux mbuo yiem. Hnangv naaic Ziouv benx mbuo nyei qaqv. A'hneiv haic oc. Yie gorngv nyei se nzengc jiex mbuo naaiv oc. Orqc, laengz zingh, laengz zingh wuov Ziouv Sen fin-saeng duqv dorh diuh gouv daaih bun mbuo duqv muangx liuz aengx dorh Ziouv nyei waac bun mbuo duqv hiuv taux orqc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc hei nyei sic mv baac mbuo hiuv duqv jiex laaic nor, mbuo yaac, mbuo maaih mbuo nyei Ziouv ziux goux mbuo nyei. Nor yaac mv zeiz gorngv hnangv maaih deix duqv hiuv gorngv mbuo gan Ziouv laaix nor mbuo daaih duqv Ziouv ziux goux liuz nor mbuo daaih mv buangh haaix nyungc aqv. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei, mv baac mbuo maaih Ziouv tengx mbuo, mbuo maaih ndaauh kaux dorngx oc. Laengz zingh fin-saeng duqv dorh mv diuh gouv daaih bun mbuo. Liuz nor ih hitv mbuo aengx borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh, mbuo juangc jienv mbenc jienv hnyouv duqv muangx Ziouv nyei waac ih muonz jiex Ziouv nyei bou, Wuonh Douz fin-saeng oc. Tov juix ziangh hoc bun fin-saeng ih norm ziangh hoc. Laengz zingh oc. Laengz zingh aengx bun yie duqv maaih ziangh hoc ninh mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc dienx taaih, muangx dienx taaih, domh mienh lunx mienh nyei dienx taaih. Liuz ih norm ziangh hoc mbuo maaih 20 buon nyei dorngx, fai 20 lengh buon deix nyei dorngx. Ninh mbuo duqv muangx haiz gouv, muangx haiz lengc jeiv nyei gong jiex daaih. Liuz yiem ih muonz gauh a'hneiv jiex, yiem Ziouv Yesu Giduc cuotv seix zipv hnyangx 2025. Liuz yie mbuo juangc jienv cuotv doic naaiv se maaih Li orqc. Li ninh duqv doqc Ging-Sou buangv, duqv zipv piux. Ninh gorngv ninh hiuv duqv cuotv nqa'haav hingv hnangv, mv baac yie hiuv dingc gorngv cuotv nqa'haav hingv ninh fu-sux Ziouv lorqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yietc kang jiex kang orqc, yietc mbiec nyei jiex yietc mbiec doix mbuo laamx gan jienv Ziouv mingh. Ih norm ziangh hoc mbuo maaih diqv dien ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac. Ih muonz yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se gorngv taux Njoux Ziouv cuotv seix, weic zuqc mbuo yiem jienv 12 hlaax. Dauh dauh a'hneiv njien-youh, doix jang sen gorngv hnyouv jorm hopv-hopv, hnyouv mbunh mbunh nyei, jangx taux Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei zipv. Ih muonz se mbuo juangc jienv dorh i yiemc Ging-Sou daaih yiem Lugaa Sou da'2 zaang, yiem 10 yiemc taux 11 yiemc. I yiemc Ging-Sou guenx nyei bun taux mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh. Yietc hnyangx fai mbuo duqv jangx taux fai doqc naaiv ziex yiemc Ging-Sou jiex ziex nzunc. Ih hnoi ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv taux Njoux Ziouv cuotv seix orqc. Yiem Lugaa Sou 10, tov zuiz oc, da'2 zaang yiem 10 yiemc taux 11 yiemc, Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Ih hnoi meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Mbuo yiem jienv 12 hlaax, yietc norm qangx longx haic bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei zipv. Haaix zanc taux naaiv norm zipv mbuo njiec mungv fai mbuo mingh taux haaix ndau hei, mbuo yaac buatc mienh zorng zongh ndiangx. Ninh mbuo yaac liuz jienv dang njang nyei, yungz njang nyei zoux bun mbuo kuh mangc. Zoux bun liemh sienx Ziouv nyei mienh fai mv sienx Ziouv nyei mienh, zoux bun naaiv norm hnoi naaiv guenx bun taux dauh dauh mi'aqv. A'hneiv nyei nzuonx daaih mbuox hmuangv doic, ken jienv dorn-jueiv nor mingh wuov nziaauc, weic zuqc ninh mbuo zorng nzueic haic. Mv baac hnangv a'jang Guei Sen fin-saeng gorngv jiex daaih, mv baac zoqc nyei maaih mienh hiuv taux mv norm zipv nyei eix leiz. Ih muonz mbuo juangc jienv gorngv taux Njoux Ziouv cuotv seix, bangc naaiv douc Ging-Sou oc. Mbuo buatc maaih mienh camv nyei mingh nziaauc, maaih mienh camv nyei jatv, maaih mienh camv nyei juix waac baengh orn oc, njien-youh oc, orn-lorqc oc, juix longx nyei waac, gaam nyei waac bun taux ninh mbuo nyei doic. Mv baac zien-zien nor, beih mv hiuv duqv taux mv norm zipv nyei eix leiz. Liuz mbuo sienx Ziouv nyei mienh ni, mbuo yaac haiz hnangv naaic nor fai? Ziouv cuotv seix daaih ih hnyangx, mbuo jangx taux oc, hnyangx 2025. Ih norm ziangh hoc mbuo mangc jienv gorngv taux Njoux Ziouv cuotv seix. Njoux Ziouv cuotv seix, naaiv se mbuo baamh mienh, mbuo dauh dauh mbuo qiemx zuqc maaih dauh Njoux Ziouv. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc nyei yiemc Ging-Sou yaac guienx nyei bun taux mbuo, weic zuqc mbuo lungh ndiev maanc mienh, fai weic zuqc maanc mienh, fai lungh ndiev mienh baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh baamz zuiz, mbuo mv haih njoux duqv ganh. Lungh ndiev naaiv ninh maaih camv nyungc bun mbuo sienx naaic. Yiem Ko^lin^to Sou ninh gorngv, yiem naaiv za'gengh maaih zienh maaih ziouv camv. Bun mbuo laaic gorngv laaic zienh, laaic gorngv ziouv, mbuo sienx daaih bun ninh goux jienv mbuo, mangc jienv mbuo, mv baac zien nor, mv zeiz, mbuo zaangc mv zeiz, mbuo sienx mv zeiz. Weic naaiv mbuo baamh mienh yiem hnyangx jiex hnyangx, doic jiex doic, qiemx yietc dauh Njoux Ziouv daaih njoux mbuo. Ninh mbuo mv haih zaah mangc gorngv dongh Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix wuov norm ziangh hoc maaih mbu'ziex dauh ziouv, ziex dauh zienh fai ziex nyungc sienx, ninh mbuo zaah mv cuotv. Mv baac yiem Ziouv Yesu Giduc cuotv seix daaih taux ih zanc ninh mbuo zaah yiem naaiv lungh ndiev leih maiv go 4000 nyungc sienx. Yietc fingx maaih yietc fingx nyei sienx. Kungx gorngv taux mbuo mienh oc, lengc jeiv mbuo gorngv zaangc mienv, mv baac mbuo gorqv-mienh zaangc gorqv-mienh nyei jaa-fin ziouv. Ninh zaangc mv fih hnangv. Maaih dauh mienv ninh, mbuo gorngv funx daaih ninh nyauv, maaih dauh ninh gauh mv nyauv deix, mbuo zaangc mbuo zoux nyei ninh maiv fih hnangv. Hnangv naaic gorngv taux mbuo lungh ndiev mienh 2000 lengh fingx ni, hnangv naaic mbuo sienx nyei jauv naaic camv gau. Hnangv naaic, yiem naaic deix yietc zungv ziex cin zienh ziex cin ziouv, mv maaih yietc dauh daaih haih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv mbuo baamh mienh, mbuo lorz feix bung, huin feix bung, doix yiem dienx taaih cuotv orqc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Mbuo lorz mv buatc aqv, mv haih daaih haih njoux duqv mbuo. Weic naaiv mbuo lungh ndiev maanc mienh, maiv gunv mbuo butv zoih fai jomc, cong-mengh fai mbuo zong dangv fai haac dangv nyei mienh, yietc zungv mbuo qiemx zuqc yietc dauh Njoux Ziouv, se dongh Njoux Ziouv Yesu Giduc aqv. Cingx daaih maaih dauh Ziouv daaih njoux mbuo. Mbuo mienh mv joux waac mbuo gorngv daaih, mbuo porv ninh aengx gauh ndaauv deix, mv baac zien-zien nor, ei Janx mbuo gorngv diqv dien orqc, gorngv Janx nyei gorngv Giáng sinh. Sinh se duqv yungz cuotv, nzangc se njiec. Hnangv naaic mbuo baamh mienh maiv maaih dauh gorngv hnangv naaic orqc. Mbuo ei joux waac faan cuotv mbuo mienh daaih mbuo gorngv hnangv naaic, njiec baamh cuotv seix. Mbuo baamh mienh mbuo haaix dauh yaac gorngv mbuo cuotv seix, mv maaih dauh gorngv njiec baamh cuotv seix fai njiec baamh gen cuotv seix, mbuo mv maaih dauh. Kungx maaih Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh yiem tin-dorngh njang-laangc guoqv, zatv ganh njiec daaih hnangv yiem Fi^lipv^poi, tov zuiz, hnangv yiem Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang gorngv orqc, ninh zipv mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx cuotv seix daaih. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv, mv baac mv nzaeng fih hnangv, njiec daaih nyiemc cuotv seix cingx daaih njoux mbuo. Yiem naaiv lungh ndiev mienh funx daaih nyei zienh ziouv yaac fih hnangv nyei hnangv mbuo cuotv seix hnangv, mv gorngv yiem lungh fai yiem tin-dorngh fai yiem ganh norm dorngx njiec baamh gen cuotv seix. Yietc zungv se yiem naaiv baamh gen cuotv seix. Mv baac ninh mbuo cong-mengh gauh hlang, ninh mbuo nyei guai qauv gauh hlang, ninh mbuo mangc duqv mingh gauh go, ninh mbuo zoux duqv naaic maaih mienh camv sienx sienx donv ninh mbuo faaux daaih zoux ziouv fai zoux zienh. Hnangv nor sienx hnangv, mv baac zien-zien yietc zungv benx zuiz-mienh nzengc. Mv haih njoux duqv ganh, yaac mv haih njoux duqv dongh sienx fai gan ninh nyei mienh. Weic naaiv mbuo lungh ndiev maanc mienh, maanc doic mbuo qiemx zuqc dauh Njoux Ziouv oc. Liuz mbuo qiemx zuqc dauh Njoux Ziouv hnangv naaic liuz, mbuo nyei Ziouv, Njoux Ziouv cuotv seix ei Tin-Hungh dingc daaih. Ei Tin-Hungh dingc daaih. Ziouv Yesu cuotv seix mv zeiz dongh cuotv seix naaic norm ziangh hoc cingx maaih Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc zungv maaih Ziouv Yesu mi'aqv. Mbuo doqc yiem Yo^han Sou gorngv haaix nor, Doz, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem, Doz caux Tin-Hungh yiem, Doz se dongh Tin-Hungh. Tin-Hungh longc Doz zeix maanc muotc. Doz naaiv se waac, Doz se dongh Yesu. Weic naaiv, ei Ziouv nyei ziangh hoc mbenc daaih, ei Zaangc Diex nyei ziangh hoc dingc daaih nor, Ziouv duqv cuotv seix daaih. Se gorngv mbuo doqc yiem Loz-Ngaengc Waac yiem I^saa^yaa Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc gorngv mengh nyei bun mbuo oc, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Naaiv se Ziouv Yesu duqv cuotv seix daaih ei Zaangc Diex nyei ziangh hoc dingc daaih. Liuz yiem Gaa^laa^tie da'feix zaang da'feix yiemc aengx gorngv gauh mengh, mv baac ziangh hoc buangv, fai taux ziangh hoc buangv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih, bun ninh yiem dauh m'sieqv dorn cuotv seix. Ei ziangh hoc Zaangc Diex Tin-Hungh mbenc daaih buangv liuz, taux wuov norm ziangh hoc paaiv ninh nyei Dorn weic mbuo cuotv seix daaih. Hnangv naaic mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix se mbuo lungh ndiev maanc mienh qiemx zuqc yietc dauh Njoux Ziouv. Da'nyeic se mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih ei Zaangc Diex Tin-Hungh dingc daaih. Liuz mbuo mangc mingh da'faam se hnangv nor, Ziouv cuotv seix daaih mv zeiz siemv mbuo baamh mienh nyei zuiz, yaac mv zeiz aengx liepc leiz fai liepc yietc nyungc gorngv mbuo sienx naaic cingx daaih gaux. Mbuo jangx zuqc Baulo mingh zunh kuv fienx taux Te^saa^lo^ni^gaa Dorngx orqc. Ninh mbuo zaangc camv nyungc zienh gau, zaangc mba'hnoi, zaangc ndiangx-gorn, zaangc mbaengx-zorng, zaangc ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, zaangc ninh mbuo guoqv jaa douc daaih nyei zienh ziex nyungc, zaangc norm biauv ndui buangv nzengc. Mv baac maaih norm baaih zaangc ninh gorngv haaix nor, dongh maiv hiuv nyei ziouv fai maiv hiuv nyei mienv, maiv hiuv nyei zienh. Liuz haaix dauh nor yie mbuo, haaix dauh ziouv, haaix dauh zienh, haaix dauh mienv, yie mbuo mv gaengh hiuv duqv mbuox nor, yie mbuo zorqv daaih an naaic zaangc nor hnamv daaih zuqc nzengc aqv. Mbuo doqc yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou mbuo buatc taux hnangv naaic. Hnangv naaic, Ziouv daaih, Ziouv mv zeiz aengx liepc dauh, Ziouv daaih benx yietc dauh gorngv mbuo oix zuqc sienx, oix zuqc zaangc. Mv baac Ziouv daaih njoux mbuo. Ziouv daaih njoux mbuo. Ziouv mv zeiz daaih liepc leiz daaih aengx ngatv mbuo gauh hniev, zoux bun mbuo oix zuqc zoux ei naaiv ei wuov, zoux bun mbuo hnangv gorngv doix ndoh jienv mbuo. Mv baac Ziouv daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ziouv daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Naaiv se Ziouv nyei mbaeqc. Mbuo mouz dauh mienh, ih zanc mbuo yiem naaiv yiem haaix norm guoqv yaac baac, se gorngv mbuo cuotv gaengh orqc, mbuo yangh zaux fai mbuo zangv cie mingh, mbuo oix zuqc maaih mbaeqc mingh mv zeiz? Mbuo mingh hei, mbuo maaiz janx-orv, maaiz janx-biouv fai maaiz deix lui-houx, maaiz haaix nyungc yaac baac, mbuo mingh haaix mbuo yaac maaih mbaeqc mingh. Liuz Ziouv yaac hnangv naaic. Ziouv yiem tin-dorngh njiec daaih, Ziouv nyei mbaeqc se njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Mangc dingc hnangv naaic. Liuz ih hitv norm ziangh hoc heuc mbuo dongh ih jaax hnoi mbuo duqv sienx kaux Ziouv nyei mienh, mbuo yaac sienx liuz, mbuo sienx mv zeiz gorngv la'guaih sienx. Doix Baulo gorngv orqc, mborqv mv zeiz la'guaih gorngv mingh, mv zeiz la'guaih mingh, mborqv yaac mv zeiz la'guaih hnangv mienh mborqv nziaaux, mv baac ninh maaih mbaeqc mingh, ninh hiuv duqv ninh sienx nyei. Liuz ih jaax hnoi yie sienx gorngv mbuo jiex Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei zipv, bun mbuo aengx jangx zuqc gorngv, o, yie zuiz-mienh. O, yiem naaiv Ziouv Yesu cuotv seix zipv Tin-Hungh benx baamh mienh. Doix yiem Yo^han Sou da'1 zaang 14 yiemc gorngv, Doz benx dauh baamh mienh. Naaiv se mbuoqc horngh haic. Ih jaax hnoi maaih mienh naaiv nor, se gorngv mbuo jomc nor mbuo haih zoux duqv butv zoih nyei fai? Doz eix zoux aqv. Mv joux waac mv haih nor haih gorngv, baac mbuo janx-zei waac mbuo gorngv giả vờ. Mbuo mv haih zoux duqv. Kungx maaih ninh mbuo butv zoih mienh, ninh mbuo oix zoux mienh jomc mienh, ninh mbuo haih zorng duqv. Maaih lingc maaih qaqv nyei mienh, ninh mbuo haih zoux duqv dongh wuov jomc nyei mienh duqv. Liuz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh nernh jiex, dongh butv zoih jiex, zatv ganh njiec daaih yiem aiv jiex nyei dorngx weic oix njoux mbuo dongh mv maaih cong-mengh nyei mienh, dongh mv maaih zinh nyaanh nyei mienh, cingx daaih haih njoux duqv mbuo. Se gorngv Ziouv Yesu cuotv seix yiem hungh dinc hnangv Yiutai Mienh oix nor, mbuo haih huo duqv taux nyei fai? Mbuo haih sienx duqv taux nyei fai? Mv taux. Korv-fiqv ih jaax hnoi Yiutai Mienh corc maaih camv mv sienx Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc ninh mbuo oix zuov jienv yietc dauh liuz nyei Giduc fai Me^si^yaa, se cuotv seix yiem hungh dinc, mv zeiz cuotv seix yiem maaih laanh zuqc mienh ki. Ninh mbuo oix zuov jienv ninh mbuo nyei Ziouv se puix duqv mienh ceng, puix duqv mienh taaih. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei Ziouv naaic nyiemc ganh ih jaax hnoi benx mbuo nyei Ziouv. Weic naaiv mbuo nyei Ziouv cuotv seix daaih aqv. Liuz muonz mbuo jomc jienv gorngv taux naaiv liuz maaih yietc nyungc, Ziouv cuotv seix daaih bun nqoi mbuo nyei douh zong. Yiem naaiv lungh ndiev nyei douh zong orqc, maaih ndaangc ziouv, maaih nqa'haav ziouv. Ndaangc ziouv funx jienv hnyangx ninh soqv jienv daaih. Taux Ziouv cuotv seix taux ih jaax hnoi funx ninh hlang jienv faaux, taux ih hnyangx se hnyangx 2025 orqc. Mbuo mv hiuv duqv taux haaix zanc Ziouv aengx daaih zipv mbuo, mv baac mbuo hiuv dingc gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv. Mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo nyei zuiz duqv guangc nzengc, duqv Ziouv beu goux jienv mbuo, zuov jienv dongh Ziouv daaih wuov norm hnoi mbuo duqv njoux. Liuz maaih yietc norm waac naaic, naaic taux yie ganh, yaac hnamv jienv naaic taux mbuo yietc zungv dongh ih muonz muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Ziouv cuotv seix daaih duqv 2025 hnyangx aqv. Yie ziangh duqv wuonh doz, yie ziangh duqv 33 hnyangx aqv. Yie zipv Ziouv bieqc yiem yie nyei maengc mv gaengh. Ziouv cuotv seix yiem yie nyei maengc, yiem yie nyei hnyouv mv gaengh. Naaiv se yietc norm waac naaic, naaic taux mbuo ganh mouz dauh. Ziouv nyei waac yiem Laauc Yaangh Sou mengh mengh nyei gorngv orqc, Ziouv Yesu gorngv, Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Mbuo zaah mangc gaax yiem mv norm zipv, yiem mbuo ganh nyei maengc aav lamh hnyangx, liuz hnyangx 2025 aqv. Ziouv yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv, fai Ziouv corc yiem ga'nyiec ngaengv gaengh, fai dongh yie corc mv heuc mv haiz Ziouv. Mbuo zaah mangc taux mbuo ganh, mangc gaax mbuo nyei Njoux Ziouv siev jienv ndongc naaic daaih taux bouh jienv mbuo, njoux mbuo, liuz mbuo bun Ziouv yiem haaix? Yiem haav gaengh ngaengv gaengh fai? Fai mbuo zipv bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv goux longx jiex, dorh daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, dongh Ziouv mangc buatc mbuo nyei hnyouv longc jienv jiex, beih zaangc Ziouv mv mangc naaic. Weic naaiv mbuo mouz dauh mienh taux Ziouv, mbuo oix zuqc za'gengh liuz hnyouv, weic zuqc Ziouv, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc se Ziouv nyei singx dinc. Mbuo doqc mbuo hiuv, mbuo nyei maengc se Ziouv nyei singx dinc. Weic naaiv tov mbuo mangc gaax mbuo nyei hnyouv, mbuo koi gaengh daaih bun Ziouv bieqc yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv fai? Yiem Ziouv cuotv seix mangc fai Ziouv corc yiem ga'nyiec ngaengv gaengh, fai Ziouv yiem feix bung, dongh yie heuc yaac mv haiz Ziouv. Naaiv se tov mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh orqc. Liuz laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz bun taux yie ganh. Njoux Ziouv cuotv seix daaih se Njoux Ziouv cuotv seix daaih se mbuo maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, liuz yaac hiuv duqv mbuo baamh mienh mbuo qiemx zuqc yietc dauh Njoux Ziouv. Da'nyeic se Ziouv Yesu cuotv seix daaih ei Zaangc Diex Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc, maiv zaaih maiv nzioux, dingc daaih horpc nyei bun mbuo, bun Ziouv Yesu cuotv seix daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Da'faam ginc se cuotv seix daaih mv zeiz weic haaix nyungc, mv zeiz aengx liepc yietc diuh leiz, mv zeiz aengx liepc yietc dauh Ziouv daaih bun mbuo qiemx zuqc sienx, qiemx zuqc zaangc, mv baac njiec daaih mbaeqc se njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, guangc nqoi mbuo nyei zuiz, dorh mbuo nzuonx jaax jouh bun mbuo caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, koi diuh jauv dongh ziangh maengc nyei jauv hnangv Hipv^lu Sou gorngv, bun mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Ih muonz mbuo duqv longx hnyouv haic yiem Ziouv Yesu cuotv seix 12 hlaax, yaac duqv haiz mbuo doqc fin-saeng gorngv taux Ziouv Yesu oc. Za'gengh dongz taux yie ganh nyei hnyouv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie ganh nyei duqv zipv Ziouv yiem 2019 daaih caux ih hitv nyei ziangh hoc, maiv zeiz ndongc haaix ndaauv mv baac hiuv duqv gorngv maaih camv a'jang hnangv waac naaic, Ziouv Yesu yiem mbuo, yiem mbuo nyei maengc laaix yiem haaix. Maaih mienh muoz-doic nor, mv hiuv duqv gorngv caux nyei mv norm ziangh hoc laaix, mbuo ganh naaic gaax ninh mbuo yiem haaix nyei, ninh mbuo zoux haaix nyungc. Yie nyei doic nor yie haiz korv-lienh haic, weic zuqc yie gorngv heuc ninh mbuo mingh caux yie mingh mangc fai ninh mbuo mv gaengh hiuv Ziouv, mv heuc mingh mangc hnangv, mv baac ninh mbuo gorngv, O, naaiv sienx Ziouv nyei mienh hnangv. Yie mv sienx Ziouv, yie mv oix mingh, yie mv hiuv. Yie gorngv mingh taux wuov maaih zingh nyeic nyei, mingh nziaauc maah, mingh mangc. Ninh gorngv zingh nyeic mv zeiz nyaanh, yie mv oix mingh. Liuz nor mingh taux wuov laaix mv zeiz nyei sic. Naaic se mv gaengh sienx nyei, mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei ziangh hoc nor yie gengh haiz korv-fiqv yaac korv-lienh, yaac korv-lienh taux nyei doic gorngv. Tov fin-saeng mbuo maaih deix nyungc tipv nyei fai, fin-saeng oc? Mangc gaax haaix dauh maaih nyungc tipv fai maah? Yie nor se maiv nyungc tipv oc, laengz zingh camv. Se gorngv mv maaih nyungc tipv lorh, fin-saeng aac, mbuo mangc dangh mienh muoz-doic nyei fienx oc. Ndau wuov buatc ninh mbuo fungx fienx daaih nyei. Ninh nor dangh mbuo daux gaux weic jienv mienh fungx fienx daaih daux gaux weic ninh mbuo, yaac mbuo doqc deix mienh nyei orn hnyouv waac. Ih muonz nor mienh orn waac camv bun Li haic oc, Li aac. Laengz zingh Tin-Hungh, mv dauh muoz-doic mv hiuv duqv yiem haaix norm guoqv, mv baac ninh gorngv ninh fiev mbuo mienh nzaangc gorngv zorqv yie fin-saeng mbuo dauh dauh caux mienh lunx mienh yietc zungv tov Ziouv ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun oc. Laengz zingh camv. Se naaic mv dauh benx ndau wuov mbuo dorc Liuz Lakv yiem naaiv Taiv deic oc. Ninh hnamv mbuo dienx taaih, zanc-zanc mangc dienx taaih lorqc. Se naaic mv dauh borqv jienv mingh oc, se doqc borqv jienv mingh. Mv dauh se Leiz Jiem fai oc. Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo hmuangv doic dauh dauh baengh orn nyei oc. Laengz zingh camv oc, fih hnangv nyei. Mv dauh Cietv nor, ninh gorngv zeiz nyei oc, haaix zanc yaac zuov jienv mangc yaac a'hneiv muangx. Laengz zingh camv, yietc diuh orn hnyouv yie mbuo mienh lunx mienh hnyouv qaqv tengx yie mbuo. Laengz zingh oc, fih hnangv nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun dorc fai. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo. Mv dauh se heuc zoux Guei Leiz nor. Mv hiuv duqv hnangv daaih yiem Việt Nam nyei muoz-doic, laengz zingh gorx camv. O, mv dauh baeqv caux juoh nor yiem Taiv deic, yie hiuv duqv ninh mbuo nyei. Laengz zingh camv. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Dauh naaiv heuc ndau wuov ndie-sai fin-saeng, ndie-sai, ninh heuc ndau wuov Maa^natv nor, ndau wuov fin-saeng, Mor Maa^natv fin-saeng, ndie-sai. Ninh hnamv daaih ninh gorngv taux bun Li laengz zingh Ziouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh tipv cong-mengh caux qaqv bun Li zoux Ziouv nyei gong. Dauh hnamv daaih yiem Meiv Guoqv fai zeiz nyei fin-saeng? Mv dangh naaiv ninh yiem wuov ฝรั่งเศส, Faac Guoqv orqc, nyei mienh muoz. Naaiv ninh longc wuov Faac Guoqv nyei waac hnangv gorngv a'hneiv taux Li doqc sou, dorng Ging-Sou. Ninh longc Faac Guoqv nyei waac, yie mv baac mv hiuv hnangv daaih zeiz nyei. Mv dauh heuc Zongx Goiv nor, laengz zingh fin-saeng mbuo daux gaux weic yie yaac ziex hnoi butv haa, yaac nyanc ndie yaac maiv longx. O fin-saeng, aa dangh tov Guei Sen fin-saeng aac, meih mbenc jienv aa dangh daux gaux weic ziex dauh weic mbuo nyei guanh butv haa nor hnamv daaih yiem mbuo nyei guanh zungv maaih camv nyei. Nor, laengz zingh wuonh fin fin-saeng, laengz zingh Ziouv yienx jienv Li duqv doqc ziangx Ging-Sou horpc. Tov Ziouv ceix fuqv bun Li za'gengh duqv fuqv haic Li oc. Mienh orn hnyouv Li camv haic. Mv dauh dorc cien aengx gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun nziex Li hoqc ziangx sou, aengx bangc Ziouv nyei qaqv zoux Ziouv nyei gong camv jienv faaux, yaac caux jienv yietc zungv baengh orn jiex Yesu cuotv seix zipv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Mv dauh naaiv bun naaic oc, bun naaic tengx doqc. Haiz nyei qiex fai? Haiz oc, haiz. Ok. Mv dauh hieh dorngc Manv Seng orqc. Ninh gorngv zorqv yie liuz aengx lomh nzoih a'hneiv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv, yaac aengx tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng yietc zungv caux jienv yietc zungv mienh muoz dongh muangx jienv dienx taaih hnangv naaiv orqc. Aamen. Laengz zingh dorc naaiv. Mv daaih nyei mbuox heuc Hui orqc, ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv. Laengz zingh gorx, mv dauh gorx camv. Leiz, mv dauh heuc Liuz orqc. Laengz zingh Ziouv orqc, jienv Li duqv hoqc ziangx yietc kang hoqc dorngh mi'aqv. Tov Ziouv ceix fuqv baengh orn caux cong-mengh bun meih fu-sux jienv mingh oc. Li aac, hnamv daaih zuqc fiev an jienv oc. Haaix dauh orn waac hnyouv camv gorx, tengx jienv Li a'hneiv haic oc. Oc, dauh guv juv fai orqc, hnamv daaih yiem Taiv deic fai maaih dauh Ziouc Cengx nor, tov Ziouv ceix fuqv camv bun yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh camv. Oc, dauh gengh dorc Yienx orqc, haaix zanc se juangc jienv dienx taaih, hnamv daaih zanc-zanc juangc jienv dienx taaih mingh nor. Laengz zingh oc, hnyouv qaqv tengx yie mbuo camv haic. A'hneiv nyei laengz zingh fin-saeng yaac duqv buangh yaac baengh orn, baengh orn ndorm, yaac laengz zingh Giduc Yesu ceix en ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv yaac ceix hnamv bun meih mbuo yietc zungv oc. Fih hnangv nyei oc, dorc aac. Laengz zingh camv haic. Dauh Naaiv Wangc orqc, ninh gorngv laengz zingh oc, duqv muangx Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh oc, laengz zingh caux jienv yie mbuo yiem naaiv dienx taaih duqv buangh doic jiu tong. Se gorngv mborqv nzaangc nyei mienh nor se nzengc, laengz zingh camv. Laengz zingh fin-saeng. Jangx zuqc dauh ndau wuov nyei fai mbuo nyei dorc. Jangx nyei oc, jangx. Jangx nyei, jangx nyei. Mbuo nyei dorc muangx oc. Yie maaih yietc diuh nor, Guei Sen fin-saeng dangh tov daux gaux weic jienv yie mbuo, ndau wuov youz ganx yiem wuov ndiev Naamh Bung, ninh butv baengc daaih kouv liuz, mingh ndie-sai zorc duqv aqc nyei, liuz aengx yiem jienv saengv nor, hitv ninh mbuo zuqc nzaaux nziaamv fai zuqc paaix. Ninh taux gueix jienv ndie-sai kouv haic, dongh yiem ndaangc nor daaih, za'gengh haiz hnyouv mun haic. Ndaangc nor mbuo heuc daux gaux weic wuov dauh youz wuov, ninh nyei baengc mv haih duqv jiex, liuz ninh yaac nzuonx caux Ziouv mi'aqv. Liuz naaiv mbuo aengx daux gaux jienv bun dauh youz ganx. Tov daux gaux jienv bun mbuo nyei guanh. Dauh muoz-doic, Taiv deic nyei muoz-doic laengz zingh oc. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo mienh lunx, mbuo mienh lunx oc. Dauh naaiv se benx ndau wuov dorc Liuz Lakv nyei m'jangc dorn oc. Ninh nyei mbuox heuc Cuotv Sakc nor, Lutc Dangc Mienh. Ninh mbuo i hmuangv ninh mbuo hnamv dienx taaih lorqc, ninh mbuo muangx dienx taaih camv nyei. Aav dangh haaix dauh mbuo daux gaux liuz, tov fiev jangx jienv daux gaux weic maaih dauh dorc Cietv yiem Nza'laai. Ninh benx butv baengc kouv nyei, ninh butv maaih yietc nyungc nziaamv nor, za'gengh aqc duqv lorz haic. Hitv nyungc nziaamv yiem mv jangx, mv baac ninh lorz ziangh norm saengv yiem Nza'laai naaic mv maaih. Hitv norm ziouc zuqc mingh wuov ndiev Hồ Chí Minh mingh lorz lauh nyei se duqv yietc mbuoqc. Cingx daaih dengv bieqc ninh nyei sin mingh cingx daaih haih paaix duqv dongh ninh butv nyei baengc kouv nyei. Tov daux gaux weic ninh, yaac daux gaux weic wuov Ziouh Fuqv fin-saeng yiem Nza'laai fih hnangv nyei. Ninh butv cancer bieqc naaiv orqc, yiem mbuo nyei nzuih dungz gapv mbuo nyei mba'zorng naaiv. Janx gorngv paaix, ih hnoi yaac fih hnangv yie yiem jiex ndiev Hồ Chí Minh mungv zuov jienv paaix. Faam daaih tov daux gaux weic taux Taiv-Guoqv caux Campuchia orqc, Cambodia mborqv jienv jaax. Yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv maaih hlaax lengh nyieqc se bieiv zeiv wuc yiem Taiv-Guoqv. Se gorngv hnangv naaiv nor, ninh benx deic-bung jorm, hiuv duqv aav dangh yiem Việt Nam Guoqv nyei, ziex nyei bou mingh naaic mingh camv nyei, hiuv duqv maaih haaix nyungc ninh laanh zuqc nyei fai, mbuo daux gaux weic jienv tov Tin-Hungh liuc leiz koi jauv orqc. Naaiv se yie gorngv nyei ziex nyungc qiemx zuqc daux gaux nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Nor mbuo aengx mangc gaax. O, dorh naaiv aqv, tov aengx dorh naaiv aengx borng, dorh muangx aengx bun fienx mbuo. Zorqv yietv dorh muangx orqc, dorh muangx gorngv, zorqv yietv yietc zungv oc, jangx taux dauh dauh aengx tov Ziouv ceix fuqv yaac zipv qaqv bun mbuo dauh dauh. Laengz zingh camv oc, dorh muangx aqv. Li aac, Li maaih nyungc daux gaux weic Li nyei fai? Jangx haic Li gorngv deix njiec nqa'haav hingv oix mbuox fienx yie mbuo nor gunv mbuox oc. O, laengz zingh, laengz zingh. Maiv haaix nyungc oc, tov jangx jienv daux gaux weic yie nor. Haih fu-sux Ziouv mingh nqa'haav mangc gaax Ziouv naaiv haih longc yie hnangv. Liuz yiem gorngv mbuo haih bun mbuo mangc duqv buatc Ziouv nyei mbaeqc, bun Ziouv nyei za'eix bun yie, yie nyei maengc nyungc wuov. Hnangv naaic hnangv oc. Laengz zingh. Ziouv hnangv haaix nor ginv nor, Ziouv hnangv haaix nor longc lorqc. Yie nziex laaic gorngv Li gorngv heuc daux gaux jienv da'nyeic hnyangx Li dorng jaa nyungc nor, yie mbuo oix hiuv haiz jorm nyei nyungc wuov. Hnangv nor ziangh hoc maiv ndaaux, tov Guei Sen fin-saeng oc, div mbuo tengx mbuo daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic. Ok, hnangv naaic nor, mbuo juangc jienv daux gaux wuov dorc cietv ninh butv baengc gouv yaac lorz nziaamv aqc nyei. Caux jienv ziouc fuqv fin-saeng butv, janx-zei waac heuc gorngv butv ung thư, butv cancer nor yaac nyungc baengc gengh aqc zorc nyei, nor tov Ziouv ganh tengx. Caux jienv Cambodia caux Taiv deic orqc, mbuo mbenc jienv oix maaih bieiv zeiv wuic yiem naaic, ih zanc yaac maaih ziex nyungc nyauv, yietc tov Ziouv Tin-Hungh ganh dangv jienv bun mbenc ziangx nyungc-nyungc nyei haih duqv zoux ziangx. Caux jienv Sun gorngv njoux gaanx orqc, yaac oix zuqc saax nziaamv. Liuz caux jienv dorc goiv butv haa. Hiuv duqv gorngv naaiv deix camv nor se maaih camv mienh nyei butv haa. Hec jienv mbuo nyei guanh naaiv yaac maaih mienh butv haa. Se oix mbuox yietc diuc mbuo yiem juangv nyei dorngx, se gorngv mbenc duqv nor mbuo oix zuqc zanc-zanc hopv wuom-jorm. Liuz dongh wuov mbuo cuotv jauv fai mbuo bueix nyei ziangh hoc lungh muonz zanc juangv wuov mbuo yaac oix bun, se gorngv maaih jauv fai jien wuov mbuo oix zuqc zorqv daaih nyatv jienv mbuo nyei jaang fai beu jienv mbuo jaang, bun mbuo jaang ndipc nyei liuz, bun ninh gauh mv butv haa orqc. Mv zeiz nor, yietc juangv gorngv nyei ziangh hoc nor dauh dauh haih butv haa henv haic. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Se naaic ndau wuov aengx daux gaux weic deix ndau wuov dorc Liuz Lakv oc. Dorc Liuz Lakv naaic ninh maaih norm baengc nor ninh nyei corc kouv nyei. Ninh zanc-zanc heuc mbuo daux gaux lorqc, mv baac ih muonz ninh mv mbuox taux naaic, hiuv duqv ninh mbuo jomc daux gaux, ninh jomc daux gaux nyei. Yaac mbuo tov daux gaux weic jienv ninh, mbuo i hmuangv. Dorc Liuz Lakv naaic. O Ziouv Lungh Zaangc Diex, ceng haic meih, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Meih dorh ziux goix jienv yie mbuo yietc zungv mienh lunx nyei guanh duqv i norm leiz-baaix jiex daaih aqv. Yie mbuo mv duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih, mv baac se hnyouv zanc-zanc jangx jienv mienh muoz-doic yaac oix cuotv yiem naaiv dienx taaih daaih jiu tong weic laanh orn laanh nyei hnyouv yaac juangc jienv muangx Ziouv nyei Ging-Sou waac. Laengz zingh haic Ziouv nyei en camv. Ziouv, ih muonz yie mbuo duqv zoux ziangx deix mbuo gong ginc jiex daaih. Liuz zanc mbuo yaac maaih qangx juangc jienv daux gaux weic mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo duqv box fienx nyei daaih mbuox taux yie mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx wuov. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh oix tengx nyei, mv baac mbuo baamh mienh mau haic mv maaih qaqv tengx. Mv baac yie mbuo maaih yietc nyungc yie mbuo haih tengx duqv se dongh mbuo daux gaux jouh Ziouv meih tengx bangc kaux yie mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv meih, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei Ziouv se benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh wuov dauh Ziouv. Meih maaih hatc lingc, maaih hatc maaz, nyungc-nyungc meih zoux duqv. Meih yaac hiuv nzengc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei jauv, weic zuqc meih benx ceix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic, meih hiuv nzengc yie mbuo nyei sin zaangc, meih hiuv nzengc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei baengc. Ziouv aac, laengz jeiv nyei mbuo daux gaux jangx zuqc yiem Naamh Bung maaih dorc goiv fai ninh yaac butv yietc norm baengc daaih, oix zuqc lorz nziaamv daaih tengx ninh. Liuz nyungc nziaamv naaiv za'gengh yaac lorz aqc gau, ziangh norm saengv zungv mv maaih. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv zungv maaih za'eix longx haic, meih haih maaih jauv lorz duqv nyungc nziaamv. Liuz tov Ziouv ganh tengx ndie-sai haih maaih cong-mengh lorz duqv ndie daaih horpc liuz bun tengx ninh zorc, tengx ninh lorz ndie daaih puix ninh nyei baengc. Liuz tov Ziouv nyei domh qaqv yaac caux jienv zorc longx ninh nyei baengc liuz yangh dongh wuov Ziouv zorc longx nyei jauv, bun ninh haih aengx wuonv sienx fim, bun ninh aengx gauh sienx wuonv Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, maaih camv dauh nyei caux jienv Ziouv Fuqv fin-saeng ninh yaac butv norm baengc daaih. Nyungc baengc za'gengh aqc zorc haic nyei, mv baac yie mbuo sienx gorngv meih zungv maaih ziangh za'eix, nyungc-nyungc meih zoux duqv. Ziouv aac, yie mbuo kungx hiuv duqv gorngv fungx bun Ziouv meih yiem meih zaangh orn, nyungc-nyungc sueih meih mbenc ei meih nyei za'eix. Ziouv aac, se gorngv buatc horpc nor, tov meih ganh ei meih nyei za'eix zorc, ei meih nyei za'eix tengx ninh oc. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv, yaac caux jienv maaih dorc liuz lapv caux jienv ih zanc ninh yaac butv baengc daaih. Maiv gunv butv lauh deix aqv, mv baac corc mv gaengh longx. Ziouv aac, tov Ziouv bun dorc liuz lapv naaiv ninh mv namx hnyouv, sienx gorngv Ziouv meih za'gengh haih zorc duqv. Liuz tov Ziouv ganh bun ninh bungx hnyouv yiem meih, liuz yiem meih nyei buoz-zaangv orn, tov meih tengx mbenc oc. Ziouv aac, maaih camv dauh nyei maiv gunv yie mbuo jangx mv duqv mbuox, mv dengv jienv mbuox daux gaux, mv baac Ziouv aac, dongh mbuo mv gaengh gorngv nyei, Ziouv meih hiuv nzengc. Ziouv meih buatc nzengc nyungc-nyungc. Ziouv aac, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei wuov, dongh maaih deix ninh mbuo box fienx daaih wuov, tov Ziouv meih ganh ei meih nyei za'eix, dongh longx haic nyei za'eix, tengx ninh mbuo, zorc ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo haih duqv longx siepv. Yaac tov Ziouv ganh bun ndie-sai dongh ninh mbuo mingh zorc yiem wuov ndie-sai biauv wuov, bun deix ndie-sai haih lorz duqv ndie ei ninh mbuo baengc, bun ninh mbuo baengc haih duqv longx siepv. Laengz zingh haic Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, yie mbuo fungx nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mv daan kungx mbuo naaic hnangv, yaac tov Ziouv yaac fungx yietc zungv mienh lunx mienh, dongh yie mbuo Giduc nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm lungh ndiev yaac zeiz, dongh mv deix qangx, mv deix ziangh hoc naaiv, tov Ziouv bun yie mbuo mienh lunx mienh, bun yie mbuo haih jangx duqv gorngv Ziouv Yesu cuotv seix naaiv se weic yie mbuo nyei zuiz, Ziouv daaih njoux yie mbuo. Tov Ziouv bun yie mbuo hiuv duqv meih nyei en zingh, liuz bun yie mbuo guaax hnyouv taux dongh mv gaengh sienx nyei mienh, dongh yie mbuo nyei doic wuov. Liuz tov Ziouv bun yie mbuo maaih hnyouv dorh ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, nzuonx daaih sienx Ziouv, weic bun ninh mbuo lingh wuonh yaac duqv njoux hnangv yie mbuo nyei nor. Mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, ih zanc mbuo ziangh hoc yaac nzengc aqv, liuz mbuo juix bun Ziouv meih. Tov Ziouv meih ganh dorh jienv yie mbuo, yienx jauv yie mbuo, liuz bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Laengz jeiv nyei yaac aengx jangx taux Li ninh duqv doqc ziangx Ging-Sou horpc. Ninh yaac benx mienh lunx mienh, yaac maaih hnyouv guaax taux mienh lunx mienh. Tov Ziouv ganh longc ninh ei meih nyei za'eix, liuz bun ninh haih fu-sux Ziouv yaac tengx mienh lunx mienh yiem nqa'haav hingv dorh jauv mienh lunx mienh, yaac orn hnyouv ninh mbuo, bun m'sieqv dorn yiem naaiv baqv bung maengx, maiv fai yiem naamh bung maengx caux jienv yiem norm-norm guoqv souv jiez sin daaih hoqc Ging-Sou, mv daan tengx ganh hnangv, mv baac yaac tengx taux hmuangv doic nyei jauv, tengx taux ganh dauh. Laengz zingh haic Ziouv nyei en camv. Ziouv ih zanc mbuo dingh njiec fungx nyungc-nyungc bun Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en camv. Mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Guei-Sen fin-saeng. Hnangv nor ih muonz mbuo se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Dingh norm leiz-baaix mbuo corc aengx buangh doic nyei oc. Ndo wuov dingh norm leiz-baaix naaiv hnamv daaih benx ndo wuov nqa'haav laai wuov norm hnyangx, nqa'haav laai wuov norm hnoi, dongh ih hnyangx 2022 naaiv, 2025 naaiv, 2022 oc, 2025 naaiv. Liuz naaiv mbuo mangc gaax maaih haaix dauh haih caux yie mbuo cuotv yiem naaiv dienx taaih fai hnamv jienv dongh jiex daaih yietc hnyangx 2025 hnyangx naaiv, yie mbuo maaih mienh lunx mienh caux yie mbuo cuotv naaiv dienx taaih camv nyei. Ninh naaiv hnamv jienv mangc gaax haaix dauh haih daaih caux jienv cuotv dienx taaih laengz zingh Tin-Hungh, yaac heuc taux Yesu cuotv seix nyei hnoi oc. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux yaac tengx jienv ndau wuov gan jienv, tengx jienv orn hnyouv ndau wuov mienh lunx mienh bun heuc qaqv ninh mbuo. Yie zuqc gorngv mbuox mv deix mienh lunx mienh gorngv da'nyeic hnyangx naaiv daaih mv maaih Kaeqv Fuqv yiem naaiv dienx taaih, yiem mv bei yiem mienh lunx mienh dienx taaih. Liuz mienh lunx mienh ninh mbuo buatc ninh mbuo ziex daaih yaac mbienc henv, gorngv waac yaac gengh henv aqv. Yie mv zuqc gorngv yietc joux aqv. Liuz naaiv haiz yiem jienv deix yie mbu'ndongx daaih gorngv waac zoqc nyei, mv baac buatc ninh mbuo za'gengh gorngv waac henv nyei, se yiem benx dien torngv-laamc nyei dorngx hnangv lorqc, mv haih tengx ninh mbuo. Hnamv daaih dingc hnyangx naaiv ninh mbuo ganh haih aqv. Hnangv nor se tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic mienh lunx mienh nyei dienx taaih oc, bun ninh mbuo haih hlo haih henv jienv faaux fai haih maaih dauh baav yaac bieqc daaih tipv fai haaix nor haaix, tov Tin-Hungh dorh jienv. Hnangv naaiv ih muonz se mbuo dingh zuqc mbuo naaiv, mbuo bye bye mienh muoz oc, bye bye. Baengh orn oc, mienh muoz doic aac. Orn nyei houc Ziouv Yesu ceix zipv. Wuonh doz fin-saeng mingh haaix ndortv yiem beiv nqa'haav laai. Daaih ninh maaih deix jauv siepv deix.